Tusarnaariat issiavimminni qitaasallattaat. Ilaatigut avalallattaat. Ilaqarpulli qilanaarsimaqisunik. Qilanaangaarama immaqa unnuaq sinikitsuunngilappunga taamitsunik takujuinnermi. Taava kisima maanngartussaariarama aamma uiga sianerpoq. Maannarusulluni assut erneqarami utoqqarmiunut ineqarami ernertaasa maanga majuppaa. Nuannaaqaaq inunnut akulerummat. Tusarnaariat alutorsalaavipput. Makku ataatsimut imaat nalinginnarmini pilersortut takusaratsigu kisianni makku pattagiaasarput tamakku sakunniajuatsiga alutornarmat. Ilaatigut qujamasupput. Qujamaqaaq taamatut aaqqissuisoqarsuarmik Kujataaninngaanniit tamarmik aaqqissuisumik itsaruussuuvoq tassa. Neriuppunga siunissami pattagiaasartarnarsuarmik amerlanerulerumaartut. Nutsugiaasartartut nukarlersaat ukioq kingulleq juunimi nutsugiaasartaarami aatsaat nutsugiartalerpoq. Naapittalernertik iluarusuutigaa. Iluatigeqaaq taamatut aaqqissuussisoqarnera. Taava ilikkarluarniassavakka aamma siunissami uku utoqqasaat pisinnaatillugit naapittarnissaat. Aaqqissuisoq tulluusimaarpoq. Assut tanngassimaarnarpoq suliarujussuaq taanna naammassilluarmat. Aamma malunnarpoq tusarnaariat nuannisaarujorujussuartut. Kiinaa isigalugit assut nuanneq tanngassimaarnaqaaq.